Gwawdluniau caredig Ann Lloyd Cooper. Celf oedd ym mhrif ddiddordeb ers y cychwyn cyntaf. Byddwn yn safio fy mhres poced i gyd mwyn cael ymweld â W.H. Smith a Woolworth yn Llandudno a phrynu stwff arlunio. Ac yna treulio oriau yn tynnu lluniau unrhyw beth o ddiddordeb i mi, anifeiliaid rhan fwyaf yr adeg hynny. Weithiau, byddwn yn rhedeg allan o syniadau ymdestyn i'w lunio, a dechrau poeni mam efo'r un cwestiwn drosodd a throsodd. Mam, be gai dynnu llun? Dafad, ceffyl, cowboi, cyd-defed? Yn aml iawn gallai hyn fynd ymlaen am oriau a fynnau'n cyflwyno ffrwyth fy llafur i mam, cyn ailadrodd yr un cwestiwn drosodd a throsodd. Be rwan? Unwaith, ar ddiwrnod glawog, ac ar ôl i hyn fynd mlaen drwy'r dydd, fe gafodd y fythol am y neddgar fam lond bol. Ac fe snapiodd. O'r argol, Ann, gwna lun mwnci ar ben pric. Cymerodd hyn gryn dipyn o amser, hen fystachu a defnydd trwm o'r chwalwr. Ond yn y diwedd, cyflwynwyd llun o'r mwnci delaf erioed mewn ymateb i'r briff heriol hwn. A finne wedi ymladd ar ôl y ffasiwn sialens, cafodd mam lonydd am awr neu ddwy. Ymatebais i sawl briff wedyn, i ddechrau drwy greu cartwnau i bapur bro yr odyn, ac yn nes ymlaen fel cyw athrawes yn ysgol Dyffryn Conwy, yn creu gwawdluniau am 35 mlynedd ar gyfer cylchgran yr ysgol, tan i mi ymddeol 2 blynedd yn ôl. Beth amser cyn i mi ymddeol, fe benderfynais sefydlu busnes bach fel Gwawdlunydd, gan ddefnyddio Facebook i rwydweithio ac i arddangos fy ngwaith. Ar y dechrau, daeth yr archebion i mewn yn ara deg, a roddodd hyn gyfle i mi weithio allan sut i rydeg y busnes a sut i farchnata fy ngwaith. Yn raddol, wrth daflu'r rhwyd i draw i milltir sgwâr, a gyda nifer gynyddol o esiamplau am gwaith i'w gweld ar fy oriel Facebook. Daeth mwy o archebion i law, ac erbyn hyn, rwyf wedi llwyddo i gwblhau 10 o ddarnau o waith. Unwaith eto, mewn ymateb i briff. Rwy'n creu gwawdluniau yn unigolion neu bare i gomisiwn, i gofnodi ystod eang o ddathliadau neu lwyddiannau. Penblwydd sbesial, penblwydd priodas, ymddeoliad, ennill ras, beth bynnag sydd ei angen. Nid yw'r rhain yn wawdluniau creulon. Fydde neb yn awyddus i weld fersiwn drwynog, dagellog a boldew ohonynt ei hunain. Na, lle mae'n bosib, gallaf leihau rhychau, tynnu bloneg lle mae angen, ac ychwanegu padding pan fy modd i wneud hynny, heb golli'r tebygrwydd yn llwyr. Felly, mae'r rhatach a llai poenus na Botox, a gallwch ddal i fwynhau plated anferth o sgod a sglods, heb ofni rhoi ows o bwysau mlaen. Cyn cychwyn ar y llun ei hun, byddaf yn ymgynghori'n agos gyda'r sawl sydd am gomisiynu'r gwaith, cyn cyflwyno blaslun o'r cynnwys a'r gosodiad. Unwaith y bydd hwnnw wedi dderbyn, neu newidiadau wedi cynnig, bydd modd cychwyn ar y llun terfynol. Rhaid creu'r wyneb i ddechrau, a'i gael yn hollol gywir cyn mynd ymlaen i lunio gweddill y cynnwys. Ambell waith, bydd sawl portread yn y fasged sbwriau cyn i mi allu canlyn ymlaen a gweddill y llun. Mae'n hollol angenreidiol i mi dderbyn ffotograff o safon dda i weithio honno. Un sydd â thebygrwydd da i'r testun. Nid yw'r llun ffôn, a dynwyd ganllath oddi wrth y testun, neu un o gefn ei ben yn wir ddelfrydol. Beth amser yn ôl enghraifft, derbyniais 3 llun camera o destun ar gyfer comisiwn.
A meddyliais mae lluniau o 3 dyn gwahanol oeddynt. Pan ymholes ynglyn â'r tebygrwydd, yr ateb y gefais oedd, na, mae'r cyntaf wedi gymryd 20 mlynedd yn ôl. Tynnwyd yr ail pan oedd ganddo wallt, ac i ddweud y gwir, dydy'r trydydd ddim byd tebyg iddo. Cofiaf i'w wraig oedrannus fethu'n glir a chofio beth o lliw llygad ei chymar, a hwythiw bod yn briod am dros 100 mlynedd. Yr ymateb oedd, well i mi edrych ar ei lyged heno. Fydd e'n meddwl mod i wedi mynd yn hyrt. Mae modd ychwanegu anifel anwes neu anifel fferm arbennig fel rhan o'r cyfansoddiad. Os ychwanegwch y beic arbennig, y masau, John Deere neu New Holland, heb sôn am lond bar o gin and tonics, a mi welwch fod sialens ddiddorol yn amlygu ei hun gyda phob comisiwn, a digonedd yng nghadw'n hapus. Manion fel rhain sy'n personoli llun a'i wneud yn unigryw. Rwyf wrth fy modd yn llwyr yn creu'r Gwawdluniau yma. Rwyf wedi cyfarfod cymaint o bobl glen a ddiddorol, a phleser pur yw cael adborth positif ar ôl y cyflwyniad, neu hyd yn oed llun o'r testun yn wen o glist i glist yn gafel yn dyn yn ei anreg. Pwy a wyr beth fydd y cynnwys y Gwawdlun nesaf? Ond hyd yma, does neb wedi gofyn i mi gynnwys mwnci ar ben pric. Falle rhyw ddwyrnod? Gellir gweld esiamplau o'n gwaith ar Facebook. Ann Lloyd Cooper, Celf Art. Croeso i chi gysylltu drwy neges os am drafod comisiynu Gwawdlun fel anreg arbennig.